Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Muhammad. InsyaAllah sama-sama kita share daripada Sungai Tangkas online. Mohon share. Mohon share dan mohon komen suara, insyaAllah. InsyaAllah sama-sama share. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. A'udzubillahi minan nar min syarril kuffar wa min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi wa rasulih. Allahumma ghnina bi halalin harami wal min siwa bismika Allahumma ya da'imi ya hayyu ya fardu ya wit ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillahi ma sya'allah la yasrifu ya Allah. Bismillahi ma sya'allah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillahi ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul bi lisani yafqahu qawli. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittaqullah faqad fazal muttaqun. Wa ta'alaina hikmataka wa anshur alaina min hazaimitika ya arhamar rahimin. Allahumma nas'aluka bi barakati syarif an tuhimala dunya. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah kita sambung lagi kuliah maghrib kita, sambungan semalam, yakni bab peringatan bagi yang lalai. Tajuknya sabar menghadapi musibah, insyaAllah. Sabar menghadapi musibah, insyaAllah. Kita tengok perenggan yang di bawah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kita mulakan surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. InsyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Abu Laits berkata, hilangkan penyesalanmu dengan memikirkan maut yang akan tiba pada dirimu sendiri, seakan-akan telah tiba. Sebab seorang jika berfikir bahawa ia sendiri akan mati,
maka tidak sedih. Sebab kesedihan tidak dapat menolak maut, bahkan akan menghilangkan pahala musibah. Sebab seorang yang mengeluh hanya semata-mata mengadukan Tuhannya dan akan menolak ketetapan Allah Subhanahu Wa Taala. Hilangkan, dipesankan sahabat, hilangkan penyesalanmu dengan memikirkan maut yang akan tiba pada dirimu sendiri, seakan-akan telah tiba. Sebab seorang jika berfikir bahawa ia sendiri akan mati, maka tidak sedih. Sebab kesedihan tidak dapat menolak maut dan akan menghilangkan pahala musibah. Sebab seorang yang mengeluh hanya semata-mata mengadukan Tuhannya dan akan menolak ketetapan Allah Ta'ala. Ni, bila ikut perasaan, ikut bab kesedihan, dia tolak apa yang akan berlaku pada dirinya. Tapi kalau dia fikir betul-betul bab kematiannya telah tiba, dia akan memikirkan bab persiapan untuk kematian dia. Abu Laid As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanad dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda, siapa yang pagi-pagi sedih memikirkan dunia, maka bererti pagi-pagi membenci kepada Tuhannya. Dan siapa yang pagi-pagi mengeluh kerana musibah yang menimpa padanya, maka ia mengeluhkan Allah Ta'ala. Dan siapa tawaduk, yakni merendah kepada orang kaya kerana ingin mendapatkan kekayaannya, maka Allah menggugurkan 2/3 dari amalannya. Dan siapa yang diberi kefahaman dalam Al-Quran, tiba-tiba ia masuk neraka, maka Allah telah menjauhkan dari rahmatnya. Yakni siapa yang mengerti Al-Quran tetapi diamalkan ataupun meremehkan hingga ia masuk ke dalam neraka, maka berarti Allah telah menjauhkannya dari rahmat Allah kerana ia tidak menyedari kebesaran Al-Quran. Peringatan untuk kita bab memikirkan dunia. First kita tengok yang pagi-pagi tu, ayat pertama, siapa yang pagi-pagi sedih memikirkan dunia, maka bererti pagi-pagi membenci kepada Tuhannya. Pagi-pagi Rasulullah SAW bersabda, pagi-pagi sedih memikirkan dunia, maka bererti pagi-pagi membenci kepada Tuhannya. Patutnya pagi-pagi dia seronok, seronok pasal murah rezeki, panjang umur, masih boleh bernafas. Dia terlupa rezeki bernafas. Maka dia buat bab sedih, benci dengan pagi-pagi yang fresh tu, dia sebenarnya membencikan Allah Ta'ala, membencikan Tuhan. Siapa yang pagi-pagi mengeluh kerana musibah yang menimpa padanya, maka ia mengeluh Allah Ta'ala. Apa yang dikeluhnya, tiap-tiap pagi-pagi mengenang, pagi-pagi, ya Allah, COVID tak habis lagi. Maksudnya kita membenci ujian Allah Ta'ala, maka dia mengeluh dengan Allah Ta'ala. Sebenarnya satu ujian daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan siapa tawaduk, yakni merendah kepada orang kaya kerana ingin mendapatkan kekayaannya, maka Allah menggugurkan 2/3 amalannya. Allah, niat dia dengan orang kaya bukan nak tawaduk dengan Allah Ta'ala, nak tawaduk dengan orang kaya, rendah diri dengan orang kaya, niatnya untuk mendapatkan harta orang kaya ataupun nak jadi orang yang macam orang yang kaya, niat nak mendapatkan kekayaan, maka Allah gugurkan 2/3 daripada 3/3 amalan tu, 2/3 Allah gugurkan amalan. Dan siapa yang diberi kefahaman dalam Al-Quran, tiba-tiba ia masuk neraka, maka Allah telah menjauhkan dari rahmat Allah Ta'ala. Faham dah Al-Quran, tahu dah tulisan dalam Quran,
tahulah perintah Allah Ta'ala dalam Al-Quran, tapi masih ke jalan ke neraka, ya, jalan ke neraka. Rugi serugi-ruginya. Pasal apa? Dia dah ada jalan yang terbaik mengikut Al-Quran, tapi dimasukkan dalam ke neraka. Pasal apa? Pasal hilang, ya, dijauhkan daripada rahmat Allah Subhanahu. Yakni siapa yang mengerti Al-Quran tetapi dia amalkan atau meremehkan sehingga ia masuk ke dalam neraka. Dia faham, dia beramal, tapi dia main-main dengan hukuman Al-Quran. Yang kena renung kita bab meremehkan ayat Al-Quran. Maka berarti Allah telah menjauhkannya daripada rahmat Allah kerana ia tidak menyedari kebesaran Al-Quran. Sebab tu Allah bagi sekarang ada Al-Quran. Kena renung kita. Wahab bin Murabbih berkata, saya telah menemukan dalam kitab Taurat 4 baris berturut-turut. Sahabat ni menemu cerita dalam kitab lama, iaitu kitab Taurat, ada 4 statement atau 4 ayat berturut-turut di dalam Taurat. Pertama, siapa yang membaca kitab Allah lalu ia menyangka tidak akan diampunkan, maka ia termasuk orang yang mengejek dan meremehkan ayat-ayat Allah Ta'ala. Dia baca ayat-ayat Allah Ta'ala, tapi dia meremeh-remehkan ayat Allah Ta'ala, iaitu termasuk golongan yang mengejek ayat-ayat Allah Ta'ala. Dulu Taurat, sekarang Al-Quran. Ada orang ngejek, ada orang remehkan perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Benda tu dah betul, tapi dia main-main lagi. Walaupun dia Muslim, walaupun dia Islam, dia mengaku kadang-kadang dia remehkan ayat-ayat Allah Ta'ala. Kononnya tidak sesuai dengan masa, tidak sesuai dengan zaman, tidak sesuai dengan teknologi dan macam-macam. Itu kesilapan besar. Kenapa? Meremehkan ayat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang kedua, dalam Taurat, siapa yang mengeluh kerana musibah yang menimpa padanya, maka mengeluhkan Allah Ta'ala. Ya, maksudnya, siapa yang mengeluh kerana musibah yang menimpa padanya, maksudnya, ia mengeluh dengan Tuhannya sendiri, iaitu Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya, dia mengeluh. Musibah yang Allah bagi, itu ujian. Ujian dia ke tahap mana? Level mana dia boleh tahan dengan ujian Allah. Iman dia bagaimana, sabar dia macam mana, adab dia macam mana, akhlak dia macam mana dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu sebabnya bila dapat ujian, maksudnya janganlah kita mengeluh. Apa yang ditimpa, apa yang menimpa padanya, maka ialah ujian daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nak mengingatkan kita. Sekarang pun mengingatkan kita. Masih tak habis lagi perintah berkurung. Kita masih lagi kadang-kadang tak beringat ataupun masih lagi tak ikut SOP yang ditunjukkan. Yang ketiga, siapa yang sedih kerana apa yang terlepas atau tidak dicapainya, maka ia berarti membenci keputusan Tuhannya. Sedih, result dia tak bagus, result dia tak mengikut haluan dia, keputusan tidak mengikut kehendaknya. Ia sedih, benci terus, marah sangat, ya? Apa yang tak dicapai atau terlepas daripada capaian, maka ini berarti membenci keputusan Tuhannya. Maksudnya, keputusan Allah Ta'ala dah ditulis dah. Yang keempat, siapa yang tawaduk, yakni merendahkan diri pada orang kaya kerana kekayaannya, maka telah hilang 2/3 agama ni, keyakinannya. Tu. Ya, jadi hamba pada orang kaya, macam-macam dia buat. Janji dia dapat lepaskan diri ataupun dapat harta yang dia hendaki ataupun tercapai jadi orang kaya, maka dia sepatutnya mohon kepada Allah Ta'ala, tetapi dia bergantung dengan makhluk yang kaya. Berharap sangat sampai dia tawaduk, merendah diri sangat dengan orang kaya.
Dia terlupa yang maha kaya. Akhirnya dianggap telah hilang 2/3 keyakinannya, yakni 2/3 agama dia. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah SAW bersabda, Man mata lahu salasatu auladin lam yalijil nar illa tahillatal qasami, yakni qaul Allah, wa in minkum illa wariduha. Siapa yang kematian 3 anak kandungannya, maka ia tidak akan masuk neraka kecuali melaksanakan sumpah, yakni Allah telah berfirman, tiada seorang pun dari kamu melainkan ia akan melewati api neraka. Salah satu sabda Rasulullah SAW, siapa yang kematian 3 anak kandungannya, maka ia tidak akan masuk neraka kecuali melaksanakan sumpah, yakni Allah telah berfirman, tiada seorang pun dari kamu melainkan ia akan melewati api neraka. Kelebihan orang yang kematian 3 anaknya. Rasulullah SAW bersabda lagi, ma fi muslimin yusabu bi musibah wa in qaduma ahduha fa akhdasa laha lahastirja'an illa ahdasallahu lahu mislahu, yakni misla ajrih allazi a'tahu yawma usiba. Rasulullah SAW bersabda, tiada seorang Muslim yang ditimpa musibah meskipun telah lama kejadiannya, lalu teringat dan membaharui ucapan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, melainkan Allah akan memberi pahala baru seperti yang dahulu ia terima ketika mendapat musibah. Maksudnya orang Islam, orang Muslim yang ditimpa musibah, meskipun telah berlaku lama kejadian tersebut, dia teringat kejadian tersebut, diucapkan balik, diucapkan balik inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah bagi balik pahala tersebut, perbaharui lagi, dapat lagi pahala. Sayangnya Allah Ta'ala pada yang terkena musibah. Uthman bin Affan radhiyallahu anhu berkata, biasa jika mendapat anak lalu dibawa olehnya pada hari ke-7, dan ketika ia ditanya mengapakah ia berbuat sedemikian, saya ingin meresapkan cintaku kepadanya dalam hatiku, supaya bila mati bertambah besar pahalaku. Uthman bin Affan, jika dia mendapat anak lalu dibawa olehnya pada hari yang ke-7, dan ketika ditanya mengapa ia berbuat sedemikian, saya ingin meresapkan cintaku kepadanya dalam hatiku, supaya bila mati bertambah besar pahalaku. Dia ajar anak tu, sayang sangat anak dia, supaya sampai dia mati masih lagi terus kecintaan daripada anaknya. Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, ada seorang membawa anaknya ke tempat Rasulullah SAW. Tiba-tiba anak itu meninggal. Maka ia tidak datang ke tempat Nabi SAW. Nabi pun menanyakan halnya. Lalu diberitahu bahawa orang itu telah kematian anaknya. Rasulullah SAW bersabda, Mengapa kamu tidak memberitahu kepadaku? Mengapa kamu tidak memberitahu kepadaku? Mari kita pergi ke rumahnya untuk takziah, iaitu menghiburkan saudara kamu. Dan ketika Nabi SAW sampai di rumah, orang itu nampak sangat sedih, berduka cita dan berkata, Ya Rasulullah, anak itu saya harapkan semoga dapat membantu aku di masa tua dan lemahku. Maka sabda Nabi SAW,
Ama yasurruka an ya'tiya yaumal qiyamah fayuqalu lahu udkhulil jannah fayaqulu ya rabbi abwaya fayuqalu lahu udkhulil jannata salasa marati fala yazalu yashfa'u hatta yushaffi'ahu Allahu Ta'ala wa yudkhilakumul jannata jami'an. Maksudnya, apakah engkau tidak senang jika engkau datang pada hari kiamat, lalu anak itu disuruh masuklah ke surga, maka ia berkata, dan kedua ayah bundaku ya Tuhan, lalu disuruh masuk ke surga. Ia berkata, dan kedua ayah ibuku, sehingga 3 kali. Dan tetap ia minta untuk kedua ayah ibunya sehingga diterima oleh Allah syafaatnya dan masukkan kamu semua ke dalam surga. Allah. Itu kelebihan orang yang kematian anaknya, iaitu selagi ibunya masih tak ikut ke dalam surga, selagi itu anak tersebut tidak masuk. Sampailah diperkenankan Allah Ta'ala untuk masuk ke dalam surga. Maka hilanglah rasa duka dari orang itu, dan keterangan ini dalil bahawa takziah itu sunnah dilakukan terhadap kawan yang ditimpa musibah. Maksudnya takziah itu adalah bab rasa duka. Keterangan ini bahawa takziah itu disunnahkan dilakukan kepada kawan yang ditimpa musibah. Abu Laits meriwayatkan dengan sanadnya di Al-Hasan Al-Basri berkata, Nabi Musa AS bertanya kepada Tuhan, ya Tuhan, apakah pahala orang yang melawat orang sakit? Jawabnya, saya keluarkan ia dari dosa-dosanya bagaikan bayi baru lahir dari perut ibunya. Ya Tuhan, apakah pahala orang yang menghantar jenazah? Jawabnya, saya kirimkan malaikat untuk menghantar ia ketika bangkit dari kubur dengan membawa panji-panji ke mahsyar. Ya Tuhan, apakah pahala orang yang pergi takziah, iaitu menghiburkan orang yang terkena musibah? Jawabnya, aku naungi ia di bawah naungan di saat tidak ada naungan kecuali naunganku, yakni di bawah arasy. Itu kelebihan mengucapkan takziah. Kita ulang balik perenggan ini. Abu Laits meriwayatkan dengan sanad dari Al-Hasan Al-Basri berkata, Nabi Musa AS bertanya kepada Tuhan, ya Tuhan, apakah pahala orang yang melawat orang sakit? Jawab Allah, saya keluarkan ia dari dosa-dosanya bagaikan bayi baru lahir dari perut ibunya. Ziarah orang sakit ditanya oleh Nabi Musa AS, pahalanya seperti bayi yang baru lahir daripada perut ibunya. Yang kedua soalannya, ya Tuhan, apakah pahala orang yang menghantar jenazah? Jawab Allah, saya kirimkan malaikat untuk menghantar ia ketika bangkit dari kubur dengan membawa panji-panji ke mahsyar. Allah, dan balasannya tak lalu hebat. Kemudian soalan yang ketiga, ya Tuhan, apakah pahala orang yang pergi takziah, takziah menghiburkan orang yang terkena musibah? Jawab Allah, aku naungi ia di bawah naungan di saat tidak ada naungan kecuali naunganku, yakni di bawah arasy. Tu hebatnya orang dibalas dengan perbuatan kebajikan. Contohnya yang ujung sekali ini, mengucapkan takziah ataupun menghiburkan. Aban bin Salih dari Umair dari Anas bin Malik radhiyallahu berkata, Nabi SAW bersabda, tiada yang ditelan manusia yang lebih disukai oleh Allah selain daripada 2 perkara. Pertama, menelan, yakni menahan marah dengan kesabaran.
dan menelan musibah dengan kesabaran juga. Dan tidak ada titisan yang lebih disukai oleh Allah dari dua titisan. Titisan darah di dalam perjuangan agama Allah dan titisan air mata di malam yang gelap sambil sujud. Tidak ada yang mengetahui kecuali Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak ada langkah yang disukai oleh Allah dari dua langkah. Pertama, langkah menuju sembahyang fardu, dan langkah untuk silaturahim, yakni sambung hubungan family. Ini pesanan. Ada dua di dalam dua. Kita tengok ulang balik. Nabi SAW bersabda, tiada yang ditelan manusia lebih disukai oleh Allah selain daripada dua perkara. Pertama, menelan, yakni menahan marah dengan kesabaran. Kedua, menelan musibah dengan kesabaran juga. Menelan ni mengharungi. Tak ada komen, tak ada bising, tak ada mengungkit, tak ada masalah. Dia telan macam tu biasa saja. Contohnya yang pertama, bab marah. Hebat macam mana pun dicuba, dia tetap menahan marah. Telan marah. Tapi payah, tuan-tuan. Itu yang paling payah nak buat, menelan marah. Menelan marah ataupun menahan bab kemarahan kita. Ya, simple aja. Dalam kereta pun kadang-kadang tak tahan kita. Ya, orang potong queue ke, orang potong kita ke, orang buat silap depan kita ke. Tu susah nak menahan marah. Bab kesabaran tu yang paling hebat. Yang kedua, menelan musibah dengan kesabaran juga. Maksudnya kita bertembung dengan musibah. Contohnya sekarang, macam-macam musibah. Musibah yang besar, musibah yang kecil. Tu ada bab kesabaran. Yang kedua, Nabi pesan lagi, dan tidak ada titisan yang lebih disukai oleh Allah dari dua titisan. Pertama, titisan darah dalam memperjuangkan agama Allah. Itu yang Allah suka. Sampai mati. Titisan darah yang terakhir maksudnya matilah. Ya, berjuang dengan untuk agama Allah Taala dengan sampai mati. Ya, syahid dah terus. Ya, mati kerana memperjuangkan agama Allah. Dan titisan air mata yang hebat di malam yang gelap, waktu dia sujud, yang cuma diketahui oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tidak ada langkah yang disukai oleh Allah, iaitu dari dua langkah. Pertama, langkah menuju sembahyang fardu. Itu yang disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, langkah untuk menghubungi silaturahim, iaitu sambung hubungan family. Itu kena-kena kita. Abu Darda, Abu Darda radhiyallahu anhu berkata, Nabi Sulaiman alaihissalam kematian puteranya, maka ia sangat duka cita. Maka dia datangi oleh dua malaikat yang datang kepadanya, seolah-olah ada perkara. Lalu yang satu berkata, saya menanam benih. Saya menanam benih, belum dapat saya ketam ataupun tuai. Tiba-tiba datang orang ini dan dicabut. Lalu ditanya yang kedua, bagaimanakah engkau? Jawabnya, saya berjalan menuju ke jalan raya, maka semua tanaman yang di jalan saya pindah ke kanan dan kiri jalan. Tiba-tiba terkena pada tanaman orang ini, tepat di tengah jalan. Maka saya buang. Nabi Sulaiman alaihissalam berkata, mengapa engkau menanam di tengah jalan? Apakah engkau tidak mengerti bahawa orang-orang itu membaikkan jalan? Maka langsung malaikat itu berkata, mengapakah engkau sangat berduka terhadap puteramu? Apakah engkau tidak mengetahui bahawa mati itu jalan menuju ke akhirat? Maka seketika itu Nabi Sulaiman bertaubat dan tidak ingat lagi kepada puteranya yang meninggal itu.
Tu cara dia motivasi Nabi Sulaiman, ya, cukup masa mati juga. Maksudnya bukan kerana muda atau tua, cukup masanya kematian tu pasti tiba. Abdullah bin Abbas radhiyallahu ketika diberitahu bahawa putrinya telah meninggal dunia sedang ia dalam berpergian, maka ia membaca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kemudian ia berkata, aurat yang ditutup oleh Allah dan beban yang telah diselesaikan oleh Allah dan pahala yang didatangkan oleh Allah kepadaku. Kemudian dia turun dari kenderaan dan sembahyang 2 rakaat. Lalu berkata, kami telah mengerjakan apa yang diperintahkan oleh Allah dalam ayat wasta'inu bisyabri wassalati. Pergunakanlah baik-baik kesabaran dan sembahyang. Sahabat tu diberitahu bahawa putrinya telah meninggal dunia, Abdullah bin Abbas, waktu dia mengembara, waktu sedang dia bermusafir, maka ia membaca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kemudian dia berkata, aurat yang ditutup oleh Allah, beban yang telah diselesaikan oleh Allah dan pahala yang didatangkan Allah kepadaku. Tu maksudnya dia dapat penyelesaian awal-awal lagi. Maksudnya dia tidak menanggung bab aurat anaknya. Kalau dia dewasa, kadang-kadang macam-macam, ya, berlaku. Tapi dia bersyukur pasal apa? Mati awal anaknya pasal Allah dah menutup aurat anaknya. Kemudian beban yang diselesaikan oleh Allah Ta'ala. Kemudian pahala yang didatangkan oleh Allah SWT. Turun terus daripada kenderaan dia, solat dia. Pasal apa? Dia mengukur bab solat dan kesabaran. Nabi SAW bersabda, la liyastarji ahadukum fi sis'i na'lihi izan qata'a fa innaha minal masaib. Hendaklah seseorang itu mengucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un jika putus tali seliparnya, kerana ia termasuklah musibah. Dipesankan, ya, walaupun putus tali kasut ataupun selipar, itu pun boleh diucapkan bab musibah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cuma kita kadang-kadang orang Melayu kita salah tafsir, iaitu cuma tunggu orang mati saja baru kita nak ucapkan inna lillahi. Abu Laith As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Ummu Salamah radhiyallahu anha berkata, Nabi SAW bersabda, siapa yang ditimpa musibah lalu ia membaca apa yang diajarkan Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kami hamba dan milik Allah dan kami kembali kepada Allah. Ya Allah, berilah kepadaku pahala dalam musibah ini dan berilah ganti yang lebih baik bagiku. Maka Allah akan memberikan kepadanya itu. Ummi Salamah berkata, maka ketika Abu Salamah meninggal dunia, saya baca doa itu, tetapi teringat siapakah yang lebih baik dari Abu Salamah. Tiba-tiba Allah menggantikanku dengan Nabi SAW yang mengahwini. Hebatnya doa, ya. Akhirnya Allah ganti Abu Salamah kepada Nabi Muhammad SAW. Saleh bin Muhammad meriwayatkan dengan sanadnya dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW bersabda, as-sarbu alal fakhizi indal musibah yubitul ajra was-sabru inda sadmah inda sadmatil ula yu'azzimu ajra wa izamul ajri ala qadri izamil musibah wa man istarja'a ba'dal musibah jaddadallahu lahu ajraha kayaumil musibah biha
bihima, usiba biha. Memukul peha, sabda Rasulullah SAW, memukul peha ketika ada musibah itu dapat menggugurkan pahala. Dan sabar itu pada pukulan pertama. Dan besarnya pahala menurut besarnya musibah. Siapa yang membaca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sesudahnya musibah itu, maka Allah akan memperbaharui pahalanya sebagaimana pada saat berlakunya musibah itu. Allah nak menguji kesabaran kita. Abu Lain As-Samarkandi berkata, seharusnya seorang yang berakal memikirkan pahala musibah jika diterimanya pada hari kiamat. Yang mana ketika itu ingin andaikan semua keluarga dan kerabatnya mati sebelumnya supaya mendapat pahala musibah yang telah dijanjikan Allah kepada tiap orang yang sabar, iaitu yang tersebut dalam ayat Al-Baqarah ayat 155 hingga 157. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِي إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ Ulaika alaihim salawatum mir rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Demi sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan sedikit perasaan takut, yakni kepada musuh, dan yakni dengan merasai kelaparan, dan yakni dengan berlakunya kekurangan dari harta benda, jiwa serta hasil tanaman. Dan berilah khabar gembira kepada orang-orang yang sabar, iaitu orang-orang yang apabila mereka ditimpa oleh sesuatu kesusahan, mereka berkata, sesungguhnya kami adalah kepunyaan Allah, dan kepada Allah jualah kami kembali. Mereka itu ialah orang-orang yang dilimpahi dengan berbagai-bagai kebaikan dari Tuhan mereka serta rahmat Allah. Dan mereka itulah orang-orang yang dapat petunjuk hidayah Allah Subhanahu Wa Taala. Surah Al-Baqarah ayat 155 hingga 157 yang mengingatkan kita apa saja ujian yang Allah beri, kita tetap bersabar dan mengucapkan apa yang diajarkan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Balik kepada Allah. Semua yang berlaku atas kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Sa'id bin Jubair berkata, ucapan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un itu istimewa hanya untuk umat ini. Andaikan ada yang diberi, tentu Nabi Yaqub AS telah mempergunakannya, dan tidak akan berkata, ya asafa ala Yusuf, alangkah menyesalnya terhadap Yusuf. Zaman dulu tak dapat. Zaman Muhammad SAW saja umat dia yang dapat. Beruntung kita. Ya, walaupun hebat cabaran, walaupun hebat dugaan, kita tetap ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sikit lagi. Sa'id bin Al-Musayyab dari Umar bin Al-Khattab berkata, sungguh baik dua serangkainya, dan alangkah baiknya tambahannya. Dua serangkai iaitu selawat dan rahmat, sedang tambahannya ialah hidayat. Ini yang terbaik ya. Bab selawat. Bila berselawat kita ada bab rahmat. Bila ada bab rahmat kita diberi jalan iaitu hidayah. Ketika mati Ibrahim putera Rasulullah SAW, menangislah Rasulullah SAW dan mencucurlah air matanya. Maka ditegur oleh Abdul Rahman, ya Rasulullah, tidakkah engkau telah melarang menangis? Jawab Nabi SAW, tidak. Tetapi saya dilarang merintih dan bernyanyi, dua suara yang bodoh, yang lacur. Juga dilarang mencakar muka, merobek baju dan merintih-rintih syaitan. Suara nyanyi,
suara nyanyi kerana semata-mata main-main dan seruling syaitan. Tetapi ini air mata rahmat yang diletakkan Tuhan dalam hati hamba-hambanya yang berbelas kasih. Siapa yang tidak mempunyai rahmat tidak mendapat rahmat. Kemudian Nabi SAW bersabda, Al-qalbu yahzanu wal ainu tad'u wa la taqulu ma yushitu Rabbi Ta'ala. Ya. Hati berasa duka, mata berlinang air mata, tetapi tidak mengatakan sesuatu yang memurkakan Allah Ta'ala. Itu yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu kena renung kita. Ya, bab tu kematian memang ada kesedihan. Nabi pun menangis, tapi tidaklah sampai ke tahap menangis yang diikuti dengan bab merintihan ataupun meraung-raung ataupun suara yang pelik ataupun suara yang paling bodoh, macam mengeluarkan hingga terkeluar bab aurat, ya, ataupun melarang mencakar-cakar muka. Ada sempat itu. Ada kaum yang buat begitu, ya, merobek baju, merintih-rintih, ya, syaitan suka. Kemudian dilarang kita oleh Rasulullah SAW, ya, mengeluarkan suara, bermain-main dengan suara ataupun dengan seruling. Tapi air mata yang dikeluarkan, yang diletakkan Tuhan dalam hati hamba-hambanya yang berbelas kasih, yang ada rahmat. Siapa yang tidak mempunyai rahmat tidak mendapat rahmat. Itu air mata Rasulullah SAW. Mati puteranya, dia tetap menangis juga. Bab rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu ditulis dalam sabda ni, Al-qalbu yahzanu wal ainu tadma'u wa la naqulu ma yushitu Rabbi Ta'ala. Hati berasa duka dan mata berlinangan air mata, tetapi tidak mengatakan sesuatu yang memurkakan Allah Ta'ala. Menangis, tapi dia tetap tidak mengundang kemurkaan Allah Ta'ala. Panjang lagi bab sabar menghadapi musibah. Kita berhenti sampai ini. Mudah-mudahan kita sabar dapat, ya, menghadapi musibah yang Allah turunkan. Jangan kita mengeluh, jangan kita meronta, jangan kita balik pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, yakni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mudah-mudahan pengisian hari ini dapat kita bawa, dapat kita loloskan diri daripada api neraka, ataupun tidak langsung kita dikecualikan dengan ahli jadi ahli neraka. Mohon pada Allah Ta'ala teruskan kesabaran, teruskan bab ujian Allah Ta'ala ini dengan bab sabar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. InsyaAllah kita sudahi, kita tutup hari ini online dengan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wassahi ajsadana wa nawwir qulubana wasabbit imanana wa ahsin a'malana wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anis syari amina wa qdi hawalina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhan kami, panjangkanlah umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma anta rabbi la ilaha anta khalaqtani wa la ahdika wa ahdika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu wa abuluka bi ni'matika alayya wa abu bi dzambi faghfirli fa innahu dzunuba illa anta. Tawassalna biz jabar wa tasamna bil malakut allazi la yamut isrif anna al bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu su ya Allah. Bismillah ma sya'allah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahillazi la yadurru ma'asmi azza. Bismillahil kafi. Bismillahil mu'afi. Bismillahillazi la yadurru ma'asmi syai'un fil ard wa la fis samai was-sami'ul alim. Bismillahi ala nafsi wa dini. Bismillahi ala ahli wa mali. Bismillahi ala kulli syai'in a'tani rabbi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu rabbi la usyriku bihi syai'an azzajaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairu. Allahumma inni a'udzubika min syarri kulli jabbarin anid wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'is su wa min syarri kulli dabbah anta akhizun binasiyatiha inna rabbi ala siratim mustaqim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar wa qina azabannar. Wa sallallahu wasallam alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad.